Emosyonal anang iladawan ti agdama kasasaad na ni Lola Jesusa. Iti tawen na 70 ket siyam, igagaid na paylaing ti agsapol kapu iti rigat ti panagbiag. Agarup 35 laing ti tawen na iti mabalo isuna. Agdamit ten ti bukod na pamilya iti tallo nga anak na ken kunana pada na metlaing digito a marigrigat. Unak mangkati da duman ko nga natin sir sa ko ibalay-balay kasi Agtatrabaho kayo na. una sir at awam mo tili awam mo lakay ko sir na payag mga na tayo. Hindi kita yung anak yun na. Adada sir ngum pada mo idang awam mabalinda sir di siyempre ngariga mo do masasa alatan sir isong ang ganak kayak sir ag kubra. Nariga sir aura kaya mo ang katangan na kaya mo no awan igatang mo sir awa. Itangal daw, addan ti inayon na iti gastusen na babaen ti social pension program iti DSWD. Inayabanda kami sir to may maalaan dahil tayo social pension eh. Mano itinaawat yung aron tatay? 3,000 sir ti quarterly. Dakalabanag sir tayalak ti agas ko pag tinag ko dagiti na iti kastami ti at dapat tinagami ko amit ka na iti ipapatay min to sir. 667 a senior citizen ti dimteng dito'y municipal hall iti pasukin tapnon umay daawaten ti social pension da. Sumagmamano kadakuada ti agkuna asaan na makaanay ti 3,000 pesos ngaw awaten da quarterly. Nupay kasta, dakkel ti panagyaman da, gaputa isupay daytoy nga inayon ti gastusen da. Ti social pension program tinarugyanan iti tawen 2011 ana ibasar ti Expanded Senior Citizen Act of 2010. Digiti laing maibilang nga indigent senior citizen ti karaman ti programa. Timet dati a 500 pesos kada bulan, na ingato daytoy ti 1,000 pesos nga isumet ti awaten da kada quarterly. Gapo ti alisto a panaggato ti presyo dagiti magatgatang gabway ti global crisis, makuna a kasapulan alin na ingan ti panagbudget. Ada kami dito sir ta kinuyog ko dagiti lakay kantay lola ani lola kay lolo mi sir lolo sir para kanyak sir han talaga umanay ta 3,000 sir no iyari ta 3 months nga 3,000 han talaga umanay sir. Siguro sakto lang siguro makabulan deta 3,000 sir no para kanyada lang. Inlawlawag ni Rolene ang malaksid ti gatad ti social pension, pagyamyamanan ti pamilya na ti tulong ang maipapaay ti lolo ken lola na. Kuna na aga po ta may matangan na ti suporta ti gobyerno para karidi senior citizen, saan isunang agdanag abumaket, gaputa muna nga addan tumet ti makatulong ken kuana. Mangnamnama isuna akaridi sumarsaron atawen, addan tumanen ti pagbaliwan ti gatad ti social pension. Para kanak siguro sir the more nga ano ti tawen sir kasi dumakkel na lang dumakkel sir kasi dati harmot nga ti presyo tata sir hanga bumababa ngumat nga to latat presyo iso nga namnamaak nga in the future ka talaga nga dakkel umad daw do dumakdakkel mati awat ti pensioner no pa sir. Mark Magdirila, Balitang Solid North.